アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。8月5日土曜日のダイジェストです。5日の午前中は動画編集をしてから岡谷教室へ行き、お昼に諏訪教室へ行き、片付けをして夜に神社へ行って買い物をして片付けの続きをしました。タイムラインはノートに書きましたのでぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がウォーキング6856歩、ダイエット、栄養管理、体重測定、8時間睡眠、砂糖式リンパケアさんと管理栄養士も栄蔵さんのダイエットの YouTube ビデオを見ました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ、風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしています。緑色の友愛の才能の行動が草取りを少ししました。水色の冒険の才能の行動が空の写真、諏訪教室に荷物を運びました。青色の知識の才能の行動が日記の英訳、水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディングと石ゆかりさんのデイリー占い、ピンク色の愛の才能の行動がメイク、日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、誰かを褒め、感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯整理、マッサージ、お風呂、薬、サプリです。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物と外食をしました。茶色のリラックスの才能の行動がお昼寝と漫画を読みました。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が換気、浄化、お香、アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き、神社にお参りまでできています。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、古民家の片付けをして水属性、薄橙色、共感力の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Mitsuki Takanashi. Please call me Tamma.Fairy Godmother Ai's method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them.It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society.
I will continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Saturday, August 5th. August 5th, morning, video editing to Okaya classroom, noon, go to Swa classroom, clean up, evening, shrine, shopping, cleaning up. I wrote the timeline in the note, please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, red passion talent action, walking 6,856 steps. So diet, nutrition management, weight measurement, sleeping for 8 hours, Sato Shiki, Limpa Care, regional dietitian, Moezo, diet YouTube video I watched. So yellow creative talent action, video editing and blog, wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, a note, homepage, amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, weeding. So the action of the light blue adventure talent, sky photograph, carrying luggage to Swa classroom. The action of the blue knowledge talent, diary English translation. Talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading, Yukari Ishii daily fortune telling, pink love talent action, makeup, sunscreen, face mask, oral care, prized someone, love and prized myself. The action of the pale orange empathy talent, cooking, washing dishes, laundry, organizing, massage, bathing, medicine and supplement. Earth element talent, the action of the Oka economic talent, shopping and dining out. And Ryo University President live performance YouTube video. Brown relaxing talent action, nap and comics I read. So in and your talent, white purification talent action, ventilation purification, incense aroma oil for ancestors, praying to the house gods, face washing and toothbrushing, shrine visit. So what kind of talent did I intensively read today? I clean up an old folk house and nurture the talent of water attribute, light, orange, and empathy. That's all for the report, video channel registration, and high rating. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and the narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-off game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。